Herkese merhaba arkadaşlar. Steve Hades okulunun 4. bölümündeyiz. Bu sefer animasyonlara nasıl ses eklenir onu göstereceğiz. Arkadaşlar ses eklemek için mesela biz bir tane animasyon yapalım. Yürüme animasyonu yapalım bir dakika. Arkadaşlar ben animasyonu hazırlayıp geleyim. Arkadaşlar ben böyle bir animasyon yaptım. Mesela göstereyim. Gördüğünüz gibi sessiz arkadaşlar. Ve ses eklemek için bir tane kareyi seçiyorsunuz. Burada ses seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Buradan bir ses içeri aktarabiliyorsunuz. Biz burada ses dinleyebiliyorsunuz. Burada ses dinleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bir tane ses ne kadar ses istiyorsanız o kadar isteyin. Ama İngilizcesini yazacaksınız. Burada mesela ben ekleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar şu an seslerimi aldım ve kareye tıklıyorsanız burada None diye bir şey var. Oraya bir kere tıklıyorsanız yani aktardığınız sesleri buradan burası yani böyle bir ses var diye hava sesi bu. Bir diğer kareye koyalım bir tane. Sol yürüme sesi. Yine buradan koyayım mı arkadaşlar biz? O kadar kolay arkadaşlar ses koymak. Arkadaşlar böyle işte. Başka sesler de koyabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar bu sesler var ya, bunlar da sesler. Bunlar da ben sesleri indirmiştim. 5. derste bunları gösterebilirim size. Ve hoşçakalın, bay bay.